Трос ваем. Асьмеос озьы ум гожъяське ук. Вуись диктант азьын Тимур Бикузинлы удмурт кылъя дышетӥсез тросэзлы секыт йӧтӥсь правилоосты тодаз вайытэ. Ольга Рябина ачиз но паймемын, воштӥськонъёс трос. Тимурлы, оло, секыт ӧвӧл, пияш витьёслы гинэ дышетске, нош мукетъёсызлы. Куд-ог правилоос секытэсь луо, нылпиос но сое уг валало. Тани сузьыиз кыл гожтӥське небыт пус, вакчи буква, эшшо и буква. Собере куд-ог кылъёс гожтӥськоно кадь валче, а соос гожтӥсько нимаз. Тани, шуом, выж лёгет гожтӥське нимаз. Созэ нылпиослы шуг валэктыны. Диктантын эшшо авторлэн знакъёсыз луозы на, озьы бере эшшо но секытгес луоз, сюлмаське Ольга Рябина. Ужрадлы тазьы рос-прос дасяськемзы милемыз, Бадӟым удмурт диктантэз радъясьёсты, шумпоттэ гинэ. Удмурт кыллы нимысьтыз саклык мултэс уз луы. Ортчем арын Азамат школаысь кык пинал гинэ диктант гожтӥз. Туэ тросгес луозы, оскытӥзы милемыз. Нош адӟем карыны вань кинлэсь. Тимур Бикузин кыкетӥ инты басьтӥз, азьпалтӥз анайзэ но, агайзэ но. Туж ик шуг ӧй вал кадь мыным. Ну, кытӥ но отӥ уг тодӥськы вал, тӥни укмыстэм кадь вал. Ошибкаосыз вань, всё равно. Аламагес вал. Ну, уин быриз ай диктант. Изем потэ вал. Ну, гожтӥм. Туэ иземзы потыса курадӟисьёс уз луэ, Бадӟым удмурт диктант ортчытон дыр воштӥськемын. Пичильдык воштӥськонъёс вань, малы ке шуоно, кылем аръёсы диктант мо эфире потэ ке вал электроникаен ӵош, со уин, тросэзлы со уггес кельшы вал, уггес тупа вал, малы ке шуоно, изьыны потэ, шуо, адямиос вал. А таяз радэ малпамы но, сыӵе огкылэ вуимы, 17 часын 12 числое эфире потоз шуыса. Ортчоно диктантлы текст гожтӥз Ульфат Бадретдинов. Ужрад куинетӥ арзэ ортче ни бере, кык авторъёсты диктант гожтӥсьёс шемъязы ни. Нырысь гожтӥз Сергей Матвеев, мийым Вячеслав Ар-Серги. Вераны кулэ, туэ но ортчем арын сямен ик ужъёсты эскерозы УдГУысь кылосбур факультетысь дышетӥсьёс. Диктантэз гожтэм муртъёслэсь гожтэтъёссэс возьмало 22-тӥ оштолэзёзь. Нош йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы куартолэзь шутэтскон нуналъёс азьын. Вормисьёсты котьку сямен кузьымъёсын но сертификатъёсын пусъём. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.